Nah. No, siapa no yang masuk ke rumah janda? Siapa ya? Kagak kenal gua. Nah, dia malah masuk rumah. Bodoh amat dah. Halo, iya ya, Bang. Nanti telepon balik. Lah. Itu si Koplak ngapain? Plak, Koplak. Mana Bang kebonya? Mana kebonya? Mana kebonya, Bang? Kebo. Lah, lu kan kebonya. Enak aja. Eh, lu ngapain tidur di situ? Gue disuruh Pak RT, Bang. Suruh nyelidikin no rumah janda. Hah? Pak RT selingkuh sama janda? Bukan, Bang. Terus? Masa abang nggak tahu, Bang? Kan gosipnya itu janda kumpul.